Monsignor Jose de la Cruz, Eric Roque, Leonardo Reynaldo Macapagal, Bernarda Dipna Macapagal, Maria Vicenta Rivera, Pedro Liangco, Honavi Honorio Swing Pineda, Pasiano Alegria, Jeffrey Abraham, Luciana Lennon, Narcisa Andres Santiago, Antonia Yalung, Armando Salenga, Felipe Pineda, kambe da ring sablang kaladua king purgatorio. Immaculate Mary, your praises we sing. You reign now in splendor with Jesus our King. Ave, Ave, Dalumdum keka neng Ginu ta, at miyanib king kayang kayarian. Migising na bengi, palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na bengi, palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, kaniting kawalu nang aldo ning kekatang pamagsimbang bengi ning Pasku, ing lagyu ning kekatang pamilya mipapabanalan kapamilatan ning pamakiagum na ning Dios king pamilya tamu. Kapatad, dakal a pinandit sinira taya ing lagyu na ning Ginu karing kekatang kasalanan. Nya bayu ta pu maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, kekata pang aduan ing kayang pakalulu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu. At kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pamapatawad da ring kasalanan, idala ta sana angga king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Dios a lubus mayupaya, ngening milalapit na kami king kayaldawan ning pangabait na antimong tau ning bugtung mung Anak, ikaming talasuyu mung e matampa, pagkaluban na ke sang pakalulu ning amanung migpakababang mibait king Nuan a Virgen Maria at mekisaup busal mi. Iti adwan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at maghari kambe mu at ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Malakias. Ing Ginu nganang makibat, Lawan yu, parala ke ing tubud ku, ba nang isadya ing dalanan ku. At ing Ginung pagdulapan yu, kabud-abud lungub ya king templu yu. At ing tubud a matenu nang panenayan, datang ya. Wa, datang ya, at ihayag na ing kasunduan ku. Nganang sasabi ning Ginung mayupaya, Ninu ing magwanta king aldo ning panyatang na? Ninu ing mitagan makatalakad potang palto ya? Uling ya, mangali ya king api ning platero at king liha ning mamipi. Lukluk yang antimong platero at maglinis pilak. Dalisayan na la ring paring palipi nang Levi, at dalisayan na lang anting gintu ampon pilak. Ban kaybat dang medalise, makapidaun lang ain king Ginu, antimo nung makananung sukat marapat. King anti kanyan a paralan, matanggap lang matula king Ginu ring ain na ning Juda at ning Jerusalem, antimo kanitang minuna. Antimo ing merapat karing banuang malambat nang milabas. Akit yu, bayu ya miras itang maula ampon makapangilabut a aldo ning Ginu, itubud ke kekayu ing propeta Elias. Ibalik na la lub pasibayu ring pengari karing anak da, at ding anak karing pengari ra. Nung ali, king panyatang ku, ipagpake king labuad ing metung a sumpa. Ing amanu ning Ginu. Ginu, ipabalu mu la kaku ring dalan mu. O Ginu, ituru mu la kaku ring daklat mu. Iyanad mu ku king katutuan mu, at ituru mu ku, uling ika ing Dios a talapagligtas ku. mayap ampon makatuliran ya. Tuturu ne ing daklat karetang malilili. Tatayran na la ring pakumbaba king ustung daklat. Tuturu ne ing dalan na karing maluka. Katapatan la ampon lugud ding sablang daklat ning Ginu para karetang tutupad king kasunduan na at pikaburian. Ing Ginu makasadya yang makikaluguran karetang atin takut kaya. Ing kasunduan na lalantad ne karela. O Ari ning sablang bansa at pagmulan ning pamisanmetung ampon kasalpantayanan ning kapulungan, datang na ka at iligtas me ing meto ketawan a lelangan mu ibat king alikabuk. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Miganap ing panaun para king pamanganak nang Isabel, at beit ne ing metung a anak a lalaki. Abalitan da ring siping nang bale ampon kamag-anak da ing maragul a pakalulung pigkalam na kaya ning Ginu, at meksanmetung la kaya king tula na. At mepalyari king kawalung aldo, dinatang la ban sirkumsisyonan de ing anak. At pamalagyuan de sanang Zacarias, kalagyu nang tata na, dapot sinabi nang ima na, "Ali, e Zacarias, nune Juan ing ipamalagyu ta kaya." Sinabi ra kaya, "Alang mayaus king lagyung anti kanyan karing kamag-anak mu." At sininyalan de ing tata, kukutang da nung nanung buri nang ipalagyu king anak na. Minyawad yang pisusulatan at sinulat na, "Ing lagyu na Juan." Kanita mu rin mengapamulala la ngan, uling migbalik ing kagiwan nang magsalita, mekapanyabi yang pasibayu i Zacarias at pinuri ne ing Dios. Tiblan na la ngan ning maragul a takut ding siping dang bale, at mibalita ing egana-gana king kabilugan a bulubuduk ning Judea. Ding sablang mekabalita, pipule-pule ra iti king lub da, ngara, "Nanu kaya ing paintungulan na niting anak? Pablasang masalang bina king ing upaya na ning Ginu mamantabe kaya." Ing mayap a balita ning Ginu. Ding amanu mu dimdam ila, Aleluya. Kaniting kawalung aldo ning kekatang pamagmisa de Gallo, ba tang lalung migising, palakpakan taya ing Ginu. Mayap a abak pu karing sabla. Good morning to everybody. Dimdam taya, balamu makatiempu ya ining gospel tamu, ing pangabait nang Juan Bautista. We have heard in our gospel, Luke chapter 1, 57 to 66, about the birth of John the Baptist. Pigdala yang tula ing pangabait na uling makapagulala ing merapat. The birth of John the Baptist gave joy not only to his parents, Zechariah and Elizabeth, but to all their neighbors. Mekabaul la. Ane kasanting a pangatiempu ing kekatang gospel, mekabaul lang manyaman. Antimong manyaman a tau, anti dispiras tana pu ngeni, ne, bukas dispiras, December 24, kaybat Pasku, December 25. Mekabaul la. Balu yu kanita, tatandanan ku, anti dispiras pa mu, maglutu tana, ne? Magsadya tana para Pasku. O yan, nung atin kong kalame, nung atin kong suman, bulag ta, magpalatik na ka, ne? Anak ka buri, bau keng latik, ne pu. Bau pa mu, ana na kanyaman, o potapang kanan mu, ne? Makaya mu naman, ing dispiras, ing atiu ku makabebe, nang ulam tamu, ngaku, among San Juan Bautista ngara. San Juan Bautista, ing ulam tamu dispiras, San Juan Bautista. Kasi makamate lang babi, ne? Potang makamate lang babi, lele de itang daya, lele de itang butul-butul, tidtad da, dinuguan. Nya pin dispiras, ing pamangan, dinuguan. Ita pu, nya pin San Juan Bautista ngara. Itang main course, itang tune pamangan, keng Kapaskuan, karin tamu kanan. Ampo, burik pa, karin pung baryo, tabalu keni, potang magpiesta tang Feb 11. Nyang atsu pu keng dolo, keni pung Lourdes Angeles, tang Suklaban ngara, ampo ketang Gandus, Mexico la pu ren, sakup ku la kanita. Dispiras, babau nang dududu, baling dududu, menudu, asadu, mechadu, salsyadu, e la dududu. Ta, ne? Pero nakanyaman a bau. Maglakad ka keng baryung makanyan, babaung makanyan, manyaman a bau. I San Juan Bautista, anti ya mung manyaman a bau na ning Pasku. Bakit? Aliwa pa talaga. Pero yang migsadya king panyatang ning Ginu. Anti ya mung manyaman a bau. John the Baptist was a good smell for their neighbors and especially to his parents. Kening aldo iti, importante mu naman dinan pansin, yang dinan deng lagyu. 8 days after his birth, the child will be circumcised according to the rule of the Jews. In that circumcision, they will give him a name. What's in a name? Nanu ing atyu king lagyu? Nya pin mipagdiskursu la, they struggled to name him. His name will be Zechariah. Balamu Zacarias Junior, ne? No. His name will be John. Elizabeth said, "Ba, we will ask the suggestion of his father." Remember, Zechariah was, nanu ing pipi? Speechless. He cannot speak. They gave him a tablet, paper, then he wrote it, "His name will be John." When they have read that, John the Baptist can already speak and he will sing the Benedictus. That will be the gospel tomorrow, no? Nyang mekapagsalita ya i Zacarias, nyang sabian nang ing lagyu na Juan, lalu lang mengapamulala. Kasi, nanu ing atyu king paintungulan na niting anak? Anak, what will be the future of this child? Importante, kareng kekatang lagyu. Dinan na katang lagyu ning Apung Ginu at yan ing mukit king kekatang future. Nya pin ing kekatang theme ning Pasku, ing lagyu ning pamilya, mipapabanalan. During Christmas, the name of our family is being blessed because Christ comes into our hearts, into our families, ne? O yan, ing kekatang tema. Ing lagyu na Juan. Ana kaimportante deng lagyu, ne? Uling ing lagyu, yang munye vision keka. Nya pin, kekatamu, as dinan da kong assignment, Lawen yu na mu reng ding kabaldugan da ring kekong lagyu. Siguradung atin la pu ren, ne? Atin pung librung detang lagyu, reng meaning da, 2,000 names la ata reta, ne? Kaya keng Google ye, ne pu. Assignment, look at the meaning of your name. Bang kanita, abalu yu nanu ing maging future yu. Ferniao, Fernando, Ferniao is great, ne? Great mu kanu. Nya pa nikuanan kung maging great mu naman. Agyang aliman. Keng aliwang paralan, ne pu. Ing masakit ngeni, neng maminyag, nanu ing usu ngeni, ing usu ngeni singkakaba lagyu, ne? Singkakaba lagyu, e la, e de kayang ketang metung mu, neng kaya titlu-titlu la lagyu. Nanu ya, potang maminyag kami, nanu ya pu lagyu ning anak? John Michael Vincent, ngana, ne? Patricia Ann Guaynette. Theodore Alphonse Giuseppe. Giuseppe is, Joseph is spelled as GIUSEEPE. Diyos ko, pati spelling, ano, kasakit, ne? What's the name of the child? John Johnson Johnson, ngana. John, nanu ya pu? John Johnson Johnson, nga. Mangagagu ya pu, ating American vowel. Bjorn Johnson, ne, wari, ne? Digdagan ne pang Johnson, ngana. What's the name of the child? Patricia Claire Guaynette. Detang adua niyan, keni pung, atsu, keni kay binyag na, mipapate la pang miasawa, nanung pamalagyu ra keng anak. Ing lalaki buri na Abigail. Ing babai buri na Althea, ngana, ne? Althea, ne? Alicia. Uling aliwa ing spelling. Althea. Nanu ya pu lagyu ning anak ya? Abigail, Abigail, ngana ning tatang. No, Althea. Nanu ya talaga, itang keng birth certificate, Althea, ngana. O, mesulud itang Althea. Nya pin di pa ning Althea, ngana. Mabibinyag ya pa mu ing anak, menagkas ne ing tatang, ne pu. Atin yang lagyu, Obran. Lagyu yang mukit king grasya ning Dios, king misyun a gampanan. Remember, some of the names of the people in the Bible were changed by God. From Abram to Abraham. Abram is father only. Abraham is father of all nations. Paul. Paul is small. He was changed as Saul. Even Peter, at first, he was Simon. Simon, it was changed as Peter. Peter means rock. Upon this rock, I will build my church. So, Saint Peter was our first pope, no? Rock, a strong foundation. From Levi to Matthew, sinner but chosen. Potang e meging tapat. Potang e tamu magiging tapat karing kekatang lagyu, anti tayang sisiran ing lagyu ning kekatang pamilya. O yan ing kabaldugan da. Nya pin, pisabian taya ing kekatang pamilya, ning kaya pu ating makatua, sabian da, potang megalang marine mu ing anak na, sinira me ing lagyu na ning kekatamung pamilya. You have destroyed the name of our family, ngara. Medyo rough ya pu pang translate ita, ne pu. Sinira me ing lagyu. Pero potang mayap ing gagawan mu, ay, pepabanglu ne lagyu ing kekatang pamilya. Deng David, ay, kabanglung lagyu. Lala, ibat ya kang Aring David, o neng kekaming David, das e na kami karakal, lasinggero la ampong sugarol la reng aliwa, ay, bishop, i Cardinal Ambo David, meging cardinal ya, pepabanglu ne ing lagyu mi, ing kekeng apelyidu. Example ya mu pu, ne pu. My point is, our names will be greater if we follow God's mission to, according to our names, the meaning of our names. Ketang kadua, nanu ing kutang, nanung maging future na ning anak, mekabau na la dapot, mekatakman la pa mu. Nung inya sa't mangutang la, nanu kaya ini? I Juan Bautista ing manyaman a bau, bau ya mu. Pero aliwa pa ing tune pamangan, ing mismung pamangan ya pin ing Ginu tang Jesucristo. Nung wari mu ing real food, itang main course, ya pin i Cristo. Siguru condiments ya mu, i Juan Bautista nya na kanyaman, nya kabanglu ing pamangan. Ita mu deting bisitang e mipaindatun king gospel. King pamagsimbang bengi tamu, makabau ta pa mu ring Apung Ginu karing dakal a mayap a mangapalyari kekatamu. Salamat kekayu pung sisimbang alas 4. A nakasakit ing tatalakad a maranan kaybat kanita, miblas ko pa, manimu ko pa, maglakad ko pa, ne? Salamat kekayu, hangaan da kayu pu. Misadsad, bukas na kanyan kekatang pamagpuyat, ne? Kasi, salamat makabau tamung Banal a Espiritung mamantabe kekatamu. Arian tamu anggang bukas ini, kaybat ta pang alas 9 na pa ning bengi. kekatamung misa maitini, nga manuan tamu. Kasi potang mayari ka king kekatang, deng aliwa pu kanu, mag-wish la. Matutupad naman ing kekayung wish, pero aliwa mu ita. Importante, ngening Pasku, metung tang pamilya, manakit tang grasya. Pasalamatan taya ing Dios kanyan. Ngening aldo iti, deng lagyu tamu ilang kikilalanan tamu, ne? At makanyan mu rin, sana pu, kekatamung tau kabetikan keti, ikit ku pu sa kaganaka, ne? At the same time, alang dakal a misiping tamung baryo, nyaman ibat kanita medyo ababalu ku na kekatamu. Naka importante, ing misasanmetung tamu. Ngeni, pasibayu, potang tapat ta king kekatang mission, maging mabebendisyon ing kekatang lagyu. Sinabi ku, neng Pasku, mipapabanalan la ring lagyu tamu. At lawen yu, deng lagyu tamu, mayupaya la. Potang ibat king Dios ing lagyu tamu. Maging mayupaya la, uling atlang kayantabe, Kristiano. Lawen yu potang mag-bless tamu, nanu man iti king lagyu ning Ibpa, ning Anak, ning Espiritu Santo, nga tamu, makanyan mu rin, mikakalma tamu kanita, king lagyu ning Ginu gagamitan tamu, kayabe na niti. Ding lagyu tamu marangal la. Nya, let's make our name dignified. Atin metung a pelikula, title na Roots, ne? About slavery in Africa. Kanita, makasali kang tau at gawan meng alipan. Pota saliwan me, pwede meng palitan a lagyu. Ketang metung a portion, ayalben ku, o ita ing upaya ning mekasali karela, "I will give you a new name. I will call you Rabi." Ngana ne, Rabi. Ing upaya na ning mekasali kaya, dapat e mekibat a lagyu, ne? E mekibat. Rabi, o tine pa diniretsan robber, mapanako, ne? Your name will be Rabi. Kaybat kanita, ketang pung kai, ketang oras ita, kinua ing paglatiku, ne? Piglatiku ne. E ne buring tanggapan ing lagyu na, dadaya ne gulut, "Your name will be Rabi. Why don't you speak?" Ngana ne. Palto de mata na. Magaling ing artista, tiya mung sasabian, "E ke palitan ing lagyu ku. I will not change my name. My name is my identity. My name is my dignity." Ing kanaku ini, itang maglatiku, mepagal ya. Samasan talang protektahan ding lagyu tamu, ne pu. At makanyan mu rin, atin kung nilan ya misan, ne, pepalan ya de. Masaya la, negosyante la, keng civic club, keng civil society, mapanyaup la, active la keng pisamban. Inyang mate ya, peksabian da kung mayap, aku ing magmisa karela. Mete ya, balu ku ing panamdaman da, ne? Makwalta la pu reni. Oneng itang mana ra, e da buri, itang metung asne kamua, magsasabi-sabi ya, ne? Uling e na buri, itang mana mibie kaya. If I were the son of God, of that good businessman, I must be like him, following his good name. He left them a good name. It's not the currency, but the legacy, ngana, ne? Aliwa ing magkanung perang likuan dang mana keka, nune man tang lagyu a mipagkalub keka. Yapin ini, our name is our legacy, ne? And finally, tauling kuwentu. Miordinan ku pu, panaun ning Pinatubo, 1991, ne pu. At ating misa kanita keng Tent City, anung makananung ating linapit a lalaki kanaku, taga ba, e ne pu, taga keti ya, keti Kabetigan, Bacolor, ne pu. At for confidentiality, at ini pung taung ini, mekapundar yang bale, piggery, at yang malating palayan, apundar ne ing saken, at mekapundar yang saken. Inya pung magpinatubo, dinatang lahar, mitambunan ngan ing egana-ganang pibandian na. Mitaga na mu ing mala nang susulud, at ding anak na. Atin kanung linapit kaya, ngeni kutnan na ku, consult na ku, ta, atin kinuwentu ne. Linapit ya kaku, deta pung dati kung kayabe Saudi ngana, minuli la keti Pampanga. At pakisabian deng mayap, "Pare, sumama ka sa amin. Isang gabi lang, maibabalik namin lahat ng nawala sa'yo," ngana. "Pero kailangan makiisa ka," ngana, ne? Medyu balu ne ing gawan da. Gawa lang marok ketang benging ita. Nanu, tukian mu kami, o nanu? Kinyak ya pu kanu ini, at e ya tinuki, ne pu. Kinyak ya, e ku pu tinuki karela. Kapit sa patalim, "Pasensya na kayo," ngana. "Nawala na ang lahat sa akin. Ang natira na lang sa akin ay ang pangalan ko, isang mabuti at malinis na pangalan. Hindi ako makakasama sa inyo. Masaya ku para kaya, ngaku ne. Masaya ku para keka. Kakilala ke pu ini. More than 25 years na ita, mekabawi la. Itang mayap a lagyu ing pengalagaan na. E naman overnight, 3 years, 5 years, mayap ing lagyu ng ita, itata na yang pahalaga na. Iya ing pemana na ing lagyu na. The name is my legacy, ngana, ne? Pepahalaga ne, at baka mu naman, e taya sana sisiran dinan tayang mayap a lagyu ing kekatang pamilya. At lalu yang maging mayap yan, potang kayabe taya i Kristo, a daratang busal tamu. This Christmas, our family will be blessed because Jesus will be born in our families, in our hearts. He will give us a good name. May God bless us all. Bendisyunan na katamu ngan sana ning Dios. Amen. Talakad ta pu ngeni at iduang king Dios ding kekatang panalangin pangmalda. Kapatad, manalangin ta king Ginu, kambe da ning kekatang kapagnasan, ban kaya na nang ipagkalub deti, king mipnung kapagmabanua tang sumabi, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan tayu pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing pamuntuk ning banal a kapulungan ampon ning gobyernu, tune rang ipakit ing ganakan ning Dios king kapamilatan ning lugud ampon manyadsad dang kasuyuan kekatamung balayan ning Dios. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban apakamalan taya ing Kristianong lagyu mu, ampon dignidad tamu, at mibie-bie tamu nayun karing pangaku ning binyag tamu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding familia, ibayu reng lugud, pamisan metung, ampon dingap da king metung at metung. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding masakit, tanggapan deng kasuyuan ampong kamasmasan, ibat karing panalangin ampon pamatabang pusu ring familia ampon kakaluguran da. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding miyangu na bie, milub na la king pibale-bale ning Ibpa tamung atsu banua. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpa ming malugud, ing bie na sanang San Juan Bautista, agyagana keng mukyat king lalung matas a uri ning kabanalan. Katuan mu kami king Espiritu mu, kabang magobra kami king kasuyuan ning balayan mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Helpless and hungry, lonely, afraid, wrapped in the chill of midwinter, comes now among us, born into poverty's embrace, new life for the world. Who is this who lives with the lowly, sharing their sorrows, knowing their hunger? This is Christ revealed to the world in the eyes of a child, a child of the poor. What child is this who laid to rest on Mary's lap is sleeping, whom angels greet with anthems sweet, while shepherds watch are keeping? This is Christ the King, whom shepherds guard. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatang daun matanggap la arapan ning Dios a mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Ginu, makapanaplak la sanang ganap keka reting yampang mi king kapanyamban keka, ba ming apagmasusyan king malinis a kapilubluban ing penabilin at likuan na kekami ning megabus mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing pasalamatan da kang parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo. Pisiag da ring sablang propeta ing kayang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king kayang sepupunan kabe ning alang kasimparang lugud. Sidya neng Juan Bautista ing kayang panyatang, at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e man lugud na kekatamu, kitwa na katang tula ngening pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryo ning kayang pangabait. Kanita potang datang ne, dasnan na katang masigasig pakabante at manalangin, kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angel ning banua, daralit mi kekang ligaya at ikami ngan, ngaming magkanta. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sipul ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting daun king kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulos, ngana: Kunan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. At makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulos, ngana: Kunan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at ing alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo dintang ya, datang ya pa, king Birhen Maria, mibait ya. I Kristo dintang ya, at datang ya pa, Maranatha. Amen. Inya ngening gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu keng matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Leo 14 a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ibpa, ganakan mu ngan sa deting anak mung tinipun kaniting kaurasan keng anggang sinimba, ding mesambit la karing kekaming intensyones, ding sasaup, pasalamat, papanalangin, masakit at meangu na bie. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose a malang esposo, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Espiritung Banal, sablang ligaya at dangal keka, o mayupayang Ibpa, angga king alang angga. Ing Dios Ibpa tayang malugud at maganaka, manalangin tamu king Ibpa tang atsu banua. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king kaligaligan. Kabang panayan mi ing panyatang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan me ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit ta ngening misasanmetung tangan king kapayapan. Kapatad, o ini ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, ing Mesias a mekiagum kekatamu, a direnan nong kabanalan ding pamilya tamu. Mapalad ta pu itamu sablang lalapit, tatanggap ampon sasalpantaya kaya. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikaskas me ing amanu mu at kumayap na ku. Talakad ta pu para king panalangin kaybat ning pamakinabang. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, iti sanang pamananggap mi king sakramento mu, dagdagan nang lalu ing sikanan mi, ban king panyatang ning talapangabus mi, matampa mi yang salubungan karing dapat a mayap, at pangaintuliran tanggapan kaya ing ablas ning kanuanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Panalangin karing familia king panaun ning simbang bengi at Pasku. O malugud a Dios, kaniting banal a panaun ning Pasku, aduan mi keka ing bendisyunan mu la ring sablang familia. Mananu na sanang ing pangamakabuklat na pilubluban Maria, yang maging inspirasyun mi, ban ibili mi ing sablang kapanaligan keka. Mananu na sanang ing tetagan na pilubluban Jose, yang munye kapanayan kekami, karing penandit ning kaligaligan at keyalan kasiguraduan. Mananu na sanang ing bie nang Jesus, yang manyalangi karing sablang familia, kambe ning espiritu ning malasakit at lugud. Mananu na sanang ing grasyang makapakilos king banal a familia, lumualas ya, ban kaulanan la ring sablang familia. Iti panalangin mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. O banal a familia ning Nazaret, pisanmedungan mu ring pamilya mi. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bukas itang alas 4 ning kaning aldo, ing kasiam a aldo, last day, ne pu. Tauli ne ing kekatang pamagpuyat, tapu. Deng ala magamali da, bala dala na, tanang bengi, ali. At ita pung 4 a.m. Mass bukas, ing ninth day, ibat itang bengi, alas 9 pu ning bengi, ne? Saktung 9 p.m., magmusay pu itang panunuluyan. Ikit ke pu kasi sa modern day panunuluyan. Tining reflection karin. Keng mga palyari king aldo tamung pamibie-bie, siyempre itang layunan da i Mama Mary at Joseph, ne pu. 9 p.m. Dakal pung salamat karing sasaup. Pating Anonymous, memie 500, Nelson Chinbe, 5,000, at pepalagyu de pu karing pengari na, Martin Mercado, memie pung 100,000 para king sound system tamu, ne? Nya pin come January, kaya sa nga pung 2026, pagwatan no pu ring sound system tamu, banta lalu ing masanting, pati ring kekatamung kapagmasusyan, ne pu. Dakal pung dakal a salamat karing sasaup ampong magdonate. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning mayupayang Dios, ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daun e metanan king kapayapan, masayang manaya king panyatang ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu. For unto us a child is born, a son is given. Come, Holy Spirit, over this child. The Virgin Mary shall be his mother, and his name shall be called Emmanuel. Sing alleluia to the wonderful Counselor. Sing alleluia to the mighty God. Sing alleluia to the Father forever, and sing alleluia to the true Prince of Peace. Alleluia, alleluia. Celebrate the birth of this child. Mighty God, the everlasting Father, Prince of Peace, Emmanuel. Sing alleluia to the wonderful Counselor. Sing alleluia to the mighty God. Sing alleluia to the Father forever, and sing alleluia to the true Prince of Peace. Celebrate the child, celebrate the child, celebrate the child, Jesus. Celebrate the child, celebrate the child, Jesus. Jesus is born. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow, where nations are at peace and all are one in God. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season, may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. In every prayer and every song, the community unites, celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. Let love like that starlight on that first Christmas morn lead us back to the manger where Christ the child was born.